In ralengtu u le nau, nan zaten nan kutnem ka lo kai si. Tuihsun ah minung nun ṭhangsotertu thil pawl tiin tawiten thazaang peknak thu le hla ron sim ka duh. Minung kan nunnak hi nu ih pum sung ihsi kan rung suah tikah ṭhangso vivo ding kan si. Cule nunnak a neihmi lawng hi a ṭhan khal kan ṭhang thei fawn. Minung khal cu bantukin kan thih tiang hi ṭhang vivo ding kan si. Amah lawngte cu ṭhansohnak kan ti tikah phun hnih a um thei ding. Phun khatnak cu taksa dan ih ṭhansohnak si. Cuih taksa dan ih ṭhansohnak cu i nei dingah ei in ṭha a rak ṭul, vitamin a ṭha ṭha, a tikcu le a caan ih zirin i thil tampi kan ei a ṭul ih cutin kan ṭhangso thei. Cuti kan ṭhangso tikah asinain taksa dan ih ṭhansohnak cu nauhak ihsi in upa ah tiin pitling ah kan ṭhangso ih ṭhan tawp, ṭhan cem timi a um. Amah lawngte cu ṭhansohnak dang le pakhat cu khuaruahnak thinlung lam le nun ih ṭhansohnak a si. Cuih khuaruahnak le nun ih ṭhansohnak cu kan thih tiang nitin ṭhangso vivo ding kan si. Cumi ih hrangah hin thil thupi zet pathum tuihsun ah tawite tein ka ron tarlang ding. A pakhatnak ah cun zirnak hi si. I zirnak timi hi a thupi ngaingai, mi pakhat taksa thinlung thlarau ih buk aw ton zet ih ṭhangso thei dingah thil tampi, mi tampi kan hlawhsamnak hi zirnak kan tlaksam ruangah a si. Kan theih lomi minung in kan tuah thei lo, kan theihmi cin lawnglawng kan tuah a si. Kan thiam lomi khal hi rei kan tuah paih lo, kan thiammi lawnglawng hi rei kan tuah paih. Cuvek a si ruangah hin zirnak timi cun minung pakhat kan khuaruahnak le kan hmuhnak a ṭhangsoter. Cule tuihsun ah na zir a si le hmailam ah ruahsan ding tampi na nei lai. Tuihsun ah zirnak na colhsan a si len i a poi zet, hmailam caan khalah na khuaruahnak khal kei cu ka tar zo, kei cu thiamnak ka nei lo tiin nangmah le nangmah hmailam ke kar thei loin a lo tuah ding. Curuangah zirnak timi cu mi pakhat ih nunnak ah a thupi bikmi pakhat a si. Ruangah sumpai khal cem ngam a ṭul, caan khal pek ngam a ṭul. Amah lawngte tuihsun ni ah nangmah le na sawn ih thiam ṭulmi, theih ṭulmi, sumpai cem in, sumpai pe in, lo le caan pe in a man na pe ngam ih na zir a si len hmailam ah bright future, a tleumi future ruahsannak in a lo hmuak a si. Curuangah minung nun ṭhansohnak hi kan zir reronak ah, kan siar reronak ah, kan hawl reronak ah hin a um. Curuangah a pakhatnak ah ṭhanso na duh a si len zirnak kha nangmah le na zawn ah daithlan hrimhrim hlah ti kha ka lo forh duh si. A pahnihnak ah soiselnak le dodalnak a si. Mi tampi cun soiselnak le dodalnak kan ton tikah riahsia le beidong in hmailam ke kar ngam loin kan um ṭheu. Asinain minung nun kan ṭhansohnak hrangah hin soiselnak le dodalnak hi a thupi zet ti tuihsun ah lo forh ka duh. Ruangah soiseltu, dodaltu na nei a si len, cumi soiselnak le dodalnak kha lungtak ah la awla zuam sinsinnak, ṭhanso sinsin duhnak ah na hmang a si len, lo dodaltu le lo soiseltu pawl kha na ṭhansohnak lo bawmtu ah an cang riamri ding. I minung kan nunnak ah hin nitleu a thupi ngaingai, i zilthli thiang a thupi ngaingai kan ṭhansohnak hrangah. Amah lawngte cu lawng a tawk lo. Ruah, nikhua dur, nikhua sia kan ṭul caan um si. Cu bantukin nikhua a ṭhat caan ahcun a leng suah a nuam zet, a boruak a thiang, ziangtinkim tuah a nuam. Nain nikhua a rung siat ah hin cun leng suah tla kan paih lem lo, inn ah kan um i cutiin daiten kan cawl ṭheu. Cu vekin soiselnak le dodalnak pawl hi kan nun ih thil pakhatkhat kan von tuah, kan palh lonak dingah, a so le kan sual lonak dingah mi soiselnak tumpi a ra thlen tikah kan cawl ih thu kan ruat, khua kan ruat ih cuih khua kan ruahnak cun a ṭha sawn idea, a ṭha sawn ruahnak, a ṭha sawn tuahnak i nei thei dingah fimnak in pe ṭheu. I curuangah soiselnak le donak na tong a si len, cumi kha na nun ṭhangsotertu ding ih Pathian hmanrua an si ding a ṭha zawng in la thiam aw ti ka lo forh duh. Cule a pathumnak le netabik ah minung nun ṭhansohnak dingah a thupi zetmi cu thazaang peknak le lawmnak hi si. Mi pakhat a beidongmi, ruahsannak a nei nawn lomi hnenah thazaang peknak, lawmnak na va pekmi cun a nun a kekkuaimi, a beidong zomi ruahsannak ah a hruaisal thei a si. Culen thazaang pek awknak le lawm awknak hi a ngaingai tein ti le cu vitamin mum tampi ei hnakin a ṭhahnem deuh a si. Minung zokhal lawm thazaang pek duh lo kan um lo. A phumi hnenah a tlingmi hnenah, a tlakmi hnenah, a ṭulmi hnenah thazaang peknak, lawmhnak hi cat bang loin simsuak ringring aw. I leadership hruaitu hlawhtling pakhat si ding tla cun mi lawm thiam, mi porh thiam, thazaang pek thiam, hnem thiam hi a thupi tuk lawmmam. Leadership quality pakhat ih a telmi khal a si. Na fa siseh, na nupi siseh, na pasal siseh, na ṭuanpi pawl a ṭul dan ih zirin ṭongkam ui hlah, lawm aw, na thinlung taktak in thazaang khal pe fawn aw. Cumi pawl in an nunnak ah an tuah thei lomi tuah thei ding ko cahnak a pe ding a si. Curuangah tuihsun ni ah minung kan nun ṭhangsautertu pathum a pakhatnak ah zirnak nangmah le na zawn ah daithlan hrimhrim hlah. Cabu siar ṭul si le siar mai aw, kut rori tuah ṭul si le tuah mai aw, nangmah ih na ṭhangsaunak ding hrangah a thupi. A pahnihnak ah soiselnak le dodalnak hi na nun siatsuahnak hrangah si loin na nun cakternak ah a ṭul a si ti thei in soiselnak le dodalnak a thlengmi kha na beidongtertu le na hnaṭuan cawltertu, tawptertu si loin na nun lo ṭhangtertu, na tuahnak ṭhangtertu ah hmang thiam aw. Cuih si in mi thazaang an lo pek na ṭul ṭheu vekin nangmah rori kha midang thazaang pe aw. Midang thazaang na pek tam paoh si le nangmah khal na cak ding ih midang khal an rak cak ve ding ih pakhat lawng in na tuah theimi hnakin a bur in thil tum hlawhtlinnak sang sawn nan tuah suak thei ding a si. Cutiin cat bang loin a ṭhangsotu pumpak cio nan si theinak dingah ngaithlatu zate Pathian a thar in thluasuahnak lo pe hram seh. Kan awi.